Yanana mirah mawarna ireng, makumanep gadang, mabiang lalah, masunar kadi matan ai, ngaran mirah Kresna Dana. Nah, sapunika daging lontar Carca Soca sané telebin Jik Déwa kénten. Kadadosane yén wénten mirah mawarna ireng, warnane selem utawi hitam kénten. Nah, sakadi niki sujatinne warna dasarne selem punika nggih, hitam. Kémaon puniki keni plés dadosne galang ipun kehijauan. Makumanep gadang, masawang gadang nika utawi matembusan gadang. Nah, sakadi niki nggih, sampun matembusan gadang utawi masawang gadang. Mabiang lalah, nah nika semeton mrasidang nyingakin utawi nyurianin madaging biang lalah punika ring muncuk soca kénten, ring pojok kanan atas kénten dadosne. Nika wénten inklusi pelangi, masunar kadi matan ai, nika maksudnya wénten seter sakadi sunar matahari. Nah, niki taler sampun maseter punika soca kénten nggih, galang sakadi sunar matahari. Nah, nika sané kawastaning mirah Kresna Dana. Kémaon yéning Jik Déwa riki ring toko ten purun puniki nyarca Kresna Dana utawi menamai Kresna Dana, Jik Déwa wantah sebut mirah Kresna. Inggih wantah sapunika Jik Déwa matur, Jik Déwa nunas sinampura yéning Jik Déwa wénten iwang, untat Jik Déwa antuk ngaturang parama suksema. Rahayu, rahayu.